Mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya kaunti ya Makueni ĩla ĩlũnganaa na ũtũmĩi mũthũku wa mbesa, kana ĩla ĩlũnganaa na ũtũmĩku wa mbesa sya mwene nthĩ, Jonathan Kimongo, nĩwaweta kana livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ, Auditor General, ĩũlũ wa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ Makueni ya mwaka wa 2022, 2023, ĩla yĩendee kũete ĩvyũvĩ yĩ mokonĩ ma nzama ĩsu na ĩendee ũmĩthiana. Kimongo, ũla waleana na ũneeni wa seneta wa kaunti ĩsu ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo, kana Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwĩtĩtwe nĩ mbunge ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa livoti ĩsu, nĩwakũlya ene nthĩ ma Makueni methĩwe na ũmĩĩsyo na mayeteela ũsũngĩo wa mbunge mamina kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa makũlyo ala mokĩlĩtw'e nĩ Auditor General. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo na ĩlivoti. Hivyo Mutula Kilonzo ameitwa Senate tarehe 25 mwezi huu akuje kujibu maswali. Nĩ ũneeni wa seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo akĩneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua. Maanzo akĩelesya ĩũlũ wa ripoti ĩla ĩnaumiw'e nĩ mũlũngi wa masavu kana Auditor General. Hiyo ripoti iko na mambo mengi sana mbaya. Nimeona mengine ni ya Kivutha Kibwana na mengine kiasi aliwachia Mutula Kilonzo. Hivyo Mutula Kilonzo ameitwa Senate tarehe 25 mwezi huu akuje kujibu maswali. Ajibu hiyo haja, atuonyeshe ile ya Kivutha Kibwana, tumuite. Hatutakubali pesa yoyote ya Makueni kupotea. Na nimeambia kaunti ya Makueni itengeneze mabarabara. Bado mabarabara hawajatengeneza. Na hiyo ni kazi rahisi, kuna tingatinga ya kaunti, ni kuweka matingatinga mafuta, mabarabara itengenezwe. MCA wa Mavindini, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya kũlũnga ũtũmĩi wa ilovia sya kaunti nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni, nĩwaleana na ũneeni wa Seneta Maanzo, akĩweta kana Ngavana Mutula ndetĩtwe Senate kũthi kũsũngĩa mokũlyo ma ripoti ĩno. Ĩngĩ nĩnĩw'ie Seneta asya kana ngavana nĩwĩtĩtwe mbungenĩ, kana mbunge ya Senate, akasũngĩe makũlyo ĩũlũ wa ripoti ĩno. No nasye kana ũmanyi ũla nĩ naw'o nĩ kana ngavana ndetĩtwe ripoti ya 2022, 2023. Etĩtwe ũndũ wa ripoti ya 2021, 2022, ĩla ĩte na maũndũ aa meũneenanĩw'a oyu. Kwoou nũseo ene nthĩ maelewe kana ĩthaa yo practice governors kwĩtwa Senate maende makaelesye o ũthũkũmi wa county na masavu ma county, etha ve syĩndũ itekũeleeka nesa. Na kĩla ngavana ũkũthi mbunge kũsũngĩa, ti kĩĩ kĩũneenanĩw'a oyu, ĩndĩ nĩ mwaka wĩna vwĩtinanga. MCA ũũ nĩwaweta kana mbunge ya Makueni nĩyo ĩna mwanya wa kũthoima livoti ĩno na kwendekethya ala mena mavĩtyo mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Na ripoti ĩno ĩkũwetwa kũũ mĩtandaonĩ ya 2022, 2023, ĩla veũtw'ĩka nĩ ta ve mbesa mbau. Nĩenda kũweta kana ripoti ĩno nĩ mbĩthĩ mũno, na nĩ tene mũno kwa mũndũ o w'ote kũweta kana ve na kĩndũ kĩtekĩke nesa. Nĩngũkũlya ene nthĩ ma Makueni methĩwe na wũmĩĩsyo, na mbunge nĩkũete ripoti ĩno nthĩnĩ wa mĩthenya 90. Nũndũ ripoti ĩno ĩla yaĩtiwe mbunge na yakomitiwa kwa komitii ya PIAC, nĩtwanengiwe mĩthenya 90 nĩ kana tũmĩsisye na tũiripoti mbunge. Na nĩtwambĩĩie process matukũ 27 mwai mũthelu. Twaandĩkĩie waziri wa finance tũmũkũlĩtye asũngĩe syĩndũ isu kwa kũandĩka, na twamũnenga mbaka matukũ 19 mwai ũũ twĩ wa kana. Livoti ĩno ĩnonanĩtye mũvĩtũkano wa masavu nthĩnĩ wa ndĩvi sya mĩradi kauta ya maendeeo, mĩsaala ya athũkũmi vamwe na mautĩĩo, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.